Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna in sei diu hi important hin smartphone a hi thil khat i bol khel ji jeh uva hi i account ho log in, log out i bol jou tong le min, aga vet teng le log in a, direct log in, log in a um ji hena i account ho chu phacha amu thei jiu hi, a check thei jiu hi. Jeh a chu cha kona chu iti kiven diu ham chu hin sei diu hin screen a kin live ti hin. Abula kona jona gei phaten nei na ngaipi diu no. Ka in tiam e kipan masang ka min chu la bo nga hin ka kipan ka video abula kona jona gei nei in vetpi jiu jeng kipa thu ka in sei na channel a tha nei lungset ten like, share, subscribe nei bolpi diu no. Ka in tiam ve. Direct pan tin. Amasapen a hoiya che diu ham tile i setting a che diu hena. Setting a che jou teng le chun hoiya che diu ham tile Google a hi lut diu hi. Google a lut jai teng le cha hi auto fill kiti um a hin cha hi i meh diu, i meh chai teng tia interface um di hin. Cha hi ka sei nom chu auto fill hi. Tua example a kei phone hi mi khat in, i loi ham khat hilou, i pate ham khat hilou, i naote ham khat in hin thum hilou, i loi dang i het kha lou hon mi atam jon phone emergency ta a hung thum kum jong um ji hena. Tile chun mihem hin a kipe te ji ahi. Khatvei ga man va de he o tile kipe te ji ahi na. I pe teng le cha hi eiho hin i ga gel uva hi Facebook i hong uvin, Instagram i hong uvin, YouTube lang sang ha, ipi pi lang sang ha i hong ji uve na, i hon ji, i log in jiu, teng le i vet teng le i log in jiu, teng le i log out kit jiu ahi na. I log out jou vang a cha hi ipi ham tile auto fill um ji ahi. Auto fill hi ki on kha a le, tua mi phone na ga pe kha a ama chun na phone a chu Facebook ham khat ahilou le Google ham khat na kona Facebook ham khat ga lut na ahile, na email a kona na pe ham khat ahile cha hi direct na account a chu lut ning thei na. Na account a lut teng le chun mi phalou ahi a le data ho chu exist bol in tin ahilou le, lim privacy a thil ham khat ahilou le privacy a mi to message na ki text na hon video ipi pi ham chu kimat doh kha ang le. Cha kona chun na loi phatah ahi le blackmail hung che thei na. Loi pha he ti mana kitahsan, ginchat va leng lou de hena. Tulai hi loi pha jong aphalou a um hin, hijeh chun chu a kona i ga kiven na diuva chu ipi bol da ham tile. Cha hi sei bang uva auto fill a i lut diu, i lut chai teng cha hi auto fill with Google a hi meh diu. Cha hi chi hi chu amen. Cha kona hi ima jouse min, na Facebook account ho ha ka log out ve na ti jong auto fill um ji ahin cha lut teng le direct auto fill a bol a le ki log in thei hena. Hijeh chun la hi use auto fill with Google hi i ti a jong le i off diuvin, ka ga deisah i kiven na diuvin ka hin sei hin. Ka kipa in abula kona jona gei nei hin vetpi jiu jeng kipa thu ka hin sei na. Channel a tha nei lungset ten like, share, subscribe nei bolpi diu no. Pen tiam ve. Kipa e.